Poeta. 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 Poesía. Lector. Lector. Poeta. Lector. Poeta. Lector. Poesía. En la autopista quedan marcas de curvas imposibles, líneas vacilantes que acaban directas contra la mediana. El ama común, el ama chino, como un chino, cuadurece rosado. Nunca. Nunca concede algún sinal. Estranxeiría. A miña ansia encrinto para estranxeiría. Non é meu. Estranxeiría. Xardín exótico. Porque en nada me recoñezo. Creo que voy a pedir. Oh, mediocre este mundo. Mediocre este medio mundo. En el término medio, por la calle del medio, es donde reside la virtud. Se anuncia en televisión. Y reptando lo suficiente, podemos comprarla. En las guarderías, en los semáforos, en las librerías, los museos, las bibliotecas, en los centros cívicos, en las galerías de arte, en los locales culturales, en los supermercados, en los estadios de fútbol, en el FNAC, en el Corte Inglés, se es, en definitiva, monosílabo. La frase late en medio de un desierto de nieve. Crecen ángeles sordos, cuerpo hacia adentro. Nadie es capaz de oír a nadie. Y por ti, el salitre dormido que roncaba en las calles y el gemir de las motocicletas y las horas hambrientas de mi nombre entre tus labios. Por ti, la carretera de la costa que seguía de noche hasta tu piel. Por ti, despertar recojeando los pedazos que caían del alma. Por ti, aquel bar al lado del paseo donde hablaba con viejos pescadores comidos por la angustia que aún me recordaban de año en año cuando entraba de nuevo y se escuchaba «Ya ha vuelto el madrileño» mientras iban rodando las cervezas. Solo puedo estar sumergido durante un minuto y medio en el agua de mi bañera, y es que ya no puedo volar. No vuelo desde que era un niño. No tengo miedo, pero sí tengo alas. Tras trajín trepar, termina de muerte tendida. Tocadme tu tambor, temblor. Toda tragedia tiritaba. Tigre tacha, tormentas tranquilas. Tejedoras tiroteando tiros. Tercero, también tú. ¡Poeta! ¡Poeta!